yine merak edilen konulardan bir tanesi, spesifik bir konu var. Vekil sayısı, yani vekilin milletvekili yaşı ile ilgili olarak. 18 yaşında milletvekili olma yaşını da yani 25'ten 18'e çekilen maddeyle ilgili. Evet, yani muhalefet bunu da yanlış bulduğunu düşünüyor. Ayrıca 18 yaşındaki bir milletvekili 20 yaşında emekli olması gibi bir durum söz konusu mu? Bu konuda da sizden bilgi alalım. Evet, sahada biz bununla karşılaştık. Belki Sayın Tuğrul Türkeş'in kültür merkezimizdeki panelinde de arkadaşlar, genç kardeşlerimiz vardı. Benzer sorular yönelttiler. Şimdi bu husus bir defa söylendiği şekilde değil. Yani biz maalesef bu anayasa değişiklik paketinin oylanmasına dönük kampanyada önce doğruyu söyleyerek, maddenin doğrusunu milletimize anlatarak başladık. Çünkü gerçekten bir bilgi kirlenmesi yaşandı ama artık berraklaştı. Bir, şu anki mevcut sistemde 25 yaşında olan bir kardeşimizin yani 25 yaşına kadar seçilme yaşı. Ama biz daha önce düzenleme yaparak 18 yaşına kadar seçme konusunda bir düzenleme yaptık. Şimdi ülkemizde 18 yaşıyla 25 yaşı arasında ciddi bir nüfus var. 7,5-8 milyon. Yani meclisteki temsilin hem adil hale gelmesi, hem güçlenmesi, hem de ülkenin demografisinin yansıması açısından milletvekili sayısının 600'e çıkması, seçmen sayısı arttığı için ülkemizin nüfusuna bağlı olarak ve milletvekilinin seçilme yaşının 18'e indirilmesi 25'ten bana göre kimsenin kaygı duymaması gereken bir şey. 7,5-8 milyon Türkiye genelinde nüfusu kapsayan bu aralık niye mecliste olmasın? 18 yaş reşit yaş değil mi? Her türlü konuda kendi adına karar alabilme yetisine sahip. Bu anlamda 18 yaşa milletimizin herhangi bir karşılıklı tezatı yoktur ama sunuluş şekli yanlış olunca millet o konuda hassasiyet gösteriyor. Nedir o? 18 yaşında milletvekili seçilecekmiş, 2 yıl milletvekilliği yapınca 20 yaşında emekli olacak. Bunu çok net söylüyorum. Burada üzülerek de söylüyorum. Bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün radyo programında da söyledim. 1930 yılında 20 Aralık'ta ilimizi ziyaret etmiş. O ziyarette çok güzel bir cümlesi var. Hatta Kırklareli Valinin duvarına da yazılıdır o cümle. Diyor ki Ulu Önder Atatürk, çok çalışacağız, millete sadece doğruları söyleyeceğiz. Bu millete doğruyu söylememenin cümlesi. Şimdi bunu söyleyen insanların da uzun yıllar SGK geçmişleri olduğuna baktığımız zaman olay daha da vahim hale geliyor. Çünkü biliyoruz ki ülkemizde ben bugün milletvekilliğim sonlansa emekli olamam. Bakanlık yapıp da milletvekilliği bugün biterse emekli olamayacak bir sürü arkadaş var. Geçmiş dönemlerde milletvekilliği yapan kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Hala emekli olamamış. İşte örneğini verdim, canlı örnek. Mehmet Danış Bey 3 dönem milletvekilliği yaptığı halde halen emekli değil. Dolayısıyla milletvekilliği ilgili emeklilikle ilgili mevzuat son derecenin buradaki niyetin halis olmadığı düşüncesindeyim. Yani burada sorulacak soru var şunlar. Mesela 1,5 yaşındaki bir çocuk nasıl sigortalı yapılabiliyor? Hatırlıyorsunuz, torunlarını yaptılar. Yani bence o doğru bir soru. 1,5 yaşında nasıl sigortalı oldular? Dolayısıyla mevzuatı bilen insanlar bunun boş bir kaygı olduğunu söylerler. Yani Cumhurbaşkanı siyasi kimliğiyle ilgili olarak, yani sadece şu andaki Cumhurbaşkanımızla ilgili değil, ileriki zamanlarda da Cumhurbaşkanı bir siyasi kimlik taşımasının yanlış olduğu düşüncesini barındırıyorlar kamuoyu ve muhalif kesim. Yani Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir siyasi parti genel başkanı olması konusuna nasıl bakıyorsunuz? Şimdi değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın siyasi kimlik, yani evet bu maddelerden bir tanesi de 18 maddeden Cumhurbaşkanı'nın partisiyle ilişiğinin kesilmesini ortadan kaldırıyoruz. Ülkemizin en tepesindeki en önemli bir makam olan Cumhurbaşkanlığı makamının da yeni yapılacak olan bu düzenleme kapsamında yürütmenin başı olarak şu an Başbakanın olduğu gibi parti mensubu olmasında herhangi bir sakınca yoktur. Birçok yerde de bu benzer bir şekilde vardır. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem gençleşmesi hem aynı zamanda 600 milletvekiliyle beraber temsil oranının artması hem de asli görevi olan yasama ve denetim faaliyetlerini yapması anlamında Türkiye Büyük Millet Meclisi kalkmak yerine tam da gerçekten asli görevini yapar hale geliyor. Ve bunu da kuvvetler ayrılığı esası içinde yapıyor. Evet, bir milletvekili, yasamanın bir unsuru, bir üyesi olan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olan bir milletvekili
bakan olduğu zaman yasamadaki görev sona erecek. O sadece yürütmedeki görevinden sorumlu olacak. Sayın Bakanların Türkiye Büyük Millet Meclisi içindeki seçilmiş milletvekillerinden başka da olmasında herhangi bir sakınca yok. Dünyanın birçok yerinde de olan bir uygulamadır bu. Türkiye'deki geçmiş dönemde pratiklerine de yakın zamana kadar yaşadığımız bir uygulamadır.